Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv nyob tom tsev, no yog Thaj Maum Foom Lauj Duab. Hnub no kuv tuaj tham txog me ntsis ib qho supplement los yog qhov tias peb yuav tsum tau siv pab txoj sia. Qhov ntawd na yog iodine. Iodine na, nws, ces kuv qhia nej me ntsis, nws lub npe sau na yog iodine. Yam no na yog yam hais tias koj pleev rau txhais tes xwb los yog pleev rau txhais taw. Ua li cas yam no thiaj tseem ceeb? Qhia rau nej na, yam no tseem ceeb rau qhov tias nej lub cev ntag ntsug yuav tsum muaj txoj sia thiaj tuav. Zoo ib yam li peb yuav tsum ua pa muaj oxygen, los yog peb yuav tsum tshuab peb cov pa no yog muaj CO2 na los yog carbon dioxide. Yam no na koj lub cev siv thiab koj lub cev muab tawm koj cov roj ntsha thiaj tus. Tab sis cov iodine no na nws zoo li ntsev, koj lub cev yuav tsum muaj yam no nws thiaj tuav tau koj txoj sia. Ces yog peb tham txog iodine na no ces peb muaj ntsis tham, peb cov thaj maum na muaj ntsis tham txog lub thyroid. Koj lub thyroid na yog lub txia, txia nyob kiag qhov ntawm no. Lawv muaj, peb Hmoob peb hais tias mob txia, mob txia na, mas lo lus Amelikas tias muaj goiter. Goiter na, lo lus Amelikas los yog Hmoob hais tias txia na, mas yog koj lub qhov no na, nws cia li pib loj, pib o. Tiam sis peb tsis paub na, cov tib neeg twg tias tsis muaj yam iodine no nyob rau lub cev na los nyob rau lub txia na, no ces koj daim nqaij ne yuav tsum loj thiab nthuav. Es qhov nws loj thiab nthuav li ntawd mas nws yuav tsum txais kom tau cov iodine no coj los tuav koj txoj sia nkaus xwb os. Qhov ntawd no ces peb thiaj tias tus ntawd mob txia lawm. Tab sis mob txia no mob ib peb yam, yog tias loj es tsis muaj iodine na, no ces yam no no tus tib neeg coj los siv rau lub cev na, ib ntus xwb no ces koj lub txia na nws pib nqig. Mas muaj ob peb yam mob thyroid cancer yam ntawd na, mas nws ib nyuaj nyuaj zog. Ces yog nej tig nram no na, kuv ua piav me ntsis txog tias iodine li cas. Qhov peb tham es kuv pom tau tias tej zaum muaj teeb meem na, es peb paub tias cov teeb meem yog dab tsi na, mas nws muaj plaub yam no. Lo lus halogens no mas nws yog yam khoom iodine. Iodine no ib yam xwb, tiam sis nws muaj peb yam nyob hauv nej lub environment los nej qhov chaw nyob thiab chaw siv. Qhov ntawd yog fluoride, tshuaj txheem hniav, los yog chloride los chlorine, nws nyob rau cov dej haus, los yog bromide, nws nyob rau nej lub environment, zoo ib yam li tej rug, nws nyob rau tej bread. Cov bread nej noj na, lawv muab cov no coj los ua lawm, lawv tsis siv iodine. No ces thaum peb siv yam no na, no ces lub cev na, thaum nws huas cov iodine na, nws huas tsis tau rau qhov tias tsis muaj, rau qhov tias peb tsis noj. No ces nws huas tau yam no xwb na. Yam no na, peb yam no na, fluoride, chlorine thiab bromide na, yog peb yam koj lub cev na, nws coj los substitute los nws coj los hloov, ces koj lub cev thiaj li ua tsis tau, thiaj tuav tsis tau txoj sia. Ces qee lub sij hawm na, cov tib neeg mob li no na, es yog cov iodine tsis txaus na, no ces muaj ntsis lub zog muaj ntsis ntaug, lub cev muaj ntsis txias, tiv tsis tau no, los yog hais tias poob tsis tau pound, los yog hais tias pw tsis tsaug zog, los yog hais tias feeb tsis meej. Rau qhov tias cov iodine no na, nws ua tau koj lub cev kom koj lub cev ua hauj lwm zoo rau koj, tuav tau txoj sia. Kuv tham me ntsis txog lub thyroid. Koj lub thyroid pas tas kuv twb tham tias nyob rau qhov no, nyob rau lub cev na, mas cov iodine no tag nrho na, mas nws yog koj lub cev na, yog peb xyuas na, nws muaj li 15 rau 20 milligram. Tiam sis thaum peb tham txog iodine no ces peb tham microgram, ces nws muaj li 1500 los yog 2000 microgram nyob rau lub cev at all time, txhua txhua lub sij hawm. Nyob rau lub thyroid na, cov iodine nyob rau hauv na, mas nws yog 70% tiam. Ces yog tias koj xyuas txhua txhua lub sij hawm na es koj cov iodine puv na, nyob rau lub txia na, ces nws tuav tau 150 microgram. koj thiaj li siv koj tub cev thiaj muaj zog txhua txhua hnub. Ces yog piav li no na, yog tias koj lub cev tsis muaj iodine no ces nws ua tsis tau hauj lwm rau koj. Ces thiaj li muaj txia, thiaj mob txia, txia txias, peb hu tas hypothyroidism, txia sov na, nws tus thyroid hormone nws siab dhau lawm, es nws tswj tau lub zog na, qhov no nws yog ib qho teeb meem thiab no ces peb hu tas hyperthyroidism. Cov tib neeg yog nyob ze hiav txwv na, es nws muaj ib yam li tias nws muaj cov seaweed thiab kelp, thiab yog tias nws muaj ntses na, nyob rau tom hiav txwv na. Cov neeg nyob hiav txwv na tsis tshua muaj qhov teeb meem txog ntawm peb lo lus peb hais tias tsis muaj iodine los yog iodine deficiency. Yog hais tias koj txav ntawm hiav txwv ze zuj zus rau av loj na, no ces cov iodine qis zuj zus. Yog vim li cas? Rau qhov tias thaum nws ua huab hauv hiav txwv na, nws tuav tau iodine dej nag, ces thaum nag poob na, nws poob rau hauv av, nej cog qoob cog loo nej thiaj noj tau. Ces cov tib neeg nyob av loj na, yog hais tias peb siv yam khoom peb fluoride, chlorine thiab bromide no ntau na, no ces peb cov tib neeg thiaj muaj qhov teeb meem hu tias iodine deficiency. Nyob rau lub cev qhov tseem ceeb tshaj plaws yog txoj sia yuav tsum yuav iodine, tiam sis qog na, yog yam tias txiv neej poj niam muaj ib yam nkaus. Ces yam iodine no nws tuav tau kom nej lub cev txhob muaj qog. Qhov qog na, rau poj niam no ces tsis tshua nyiam nyob rau lub mis, ho cov txiv neej na tsis tshua nyiam rau qhov tias nyob rau lub prostate los lub qaum, lub tsis me li peb tias lub txiv neej qhov chaw tuav txiv neej qhov xwab na. Txiv neej na, yog hais tias koj muaj li 50 rau 75 rau 85 na, tso zis muaj ntsis nyuaj, rau qhov tias koj cov qog tuav koj lub prostate ntawd na, nws loj tuaj, thaum loj tuaj nws tsis loj xwb, tab sis nws khov rau, no ces koj tso zis muaj ntsis tsis tau tawm. Ces peb hu tias prostate hypertrophy, los yog tias koj tso zis tsis tas no ces lawv pheej muaj ntsis pais kho ib yam li lawv nrws qhov ntawd kom koj lub qhov ntawd qhib, los yog lawv muab tshuaj rau koj noj kom koj tso tau zis, los yog tsis muaj hmoo koj daim nqaij no hlav es nws nres tsis tau na, no ces nws plis ua tau cancer. Qhov kuv paub hais tias yuav pab rau txiv neej es kom nej tawm rooj zoo na, no ces nej yuav tsum siv yam no. Rau cov poj niam na, tsis yog nej lub txia xwb, nej lub mis, nej tus kub me nyuam, nej lub tsev me nyuam huv si, nws yuav tsum toob kas iodine, nws thiaj li tsis huam thiab nws thiaj tsis hlav thiab nws thiaj tsis loj thiab nws thiaj tsis ua nej lub cev ntag ntsug kom puas. Cov niam thiab cov txiv, txhua txhua yam nyob rau lub cev yeej tseem ceeb heev. Cua yog oxygen, dej yog yam peb yuav tsum tau yuav, ntsev peb yuav tsum tau noj, zaub peb yuav tsum tau noj, iodine yog yam tuav txoj sia, nej yuav tsum tau siv. Yog nej leej twg muaj plooj siab tias yuav siv, thov nej nrhiav yam iodine no, yog yooj yim tag kev, nej muab coj los tso txhais tes nej xuab xwb. Ib hnub ua ib zaug zoo, ib lub vas thiv ua ib zaug twb zoo, tab sis nej yuav tsum muaj yam no siv thiaj pab tau nej. Zoo siab hnub no rov qab tuaj nrog nej tham dua txog txoj kev noj qab haus huv. Nej rov qab soj ntsuam, lwm zaus kuv mam li tham txog lwm lub topic ntxiv. Sib ntsib dua lwm zaus.